Ndakuramukije, kaze mu kiganiro ijambo rizima, ikiganiro kigufasha kumviriza ijambo ry'Imana, igice ku gice, igitabo ku gitabo. Uri kumwe na Oswald Nshimirimana. Imana iguhezagire. Zaburi, igice ca gatatu. Zaburi ya Dawidi igihe yahunga Abusalomu, umwana wiwe. Uhoraho we, erega abagwanizi banje baragwiriye, abangararije ni benshi. Benshi baramvuga ngo nta gakiza afise ku Mana. Yamara wewe Uhoraho, uri nkinzo inkingira, uri icubahiro canje, niwe ushira hejuru umutwe wanje. Ijwi ryanje ritakambira Uhoraho, nawe akanyishura ari ku murwa wiwe wera. Nararyama ngasinzira, nkikangura kuko Uhoraho ari we ampagarikiye. Sinzotinya abantu ibihumbi vyinshi vy'abankikije impande zose kugira ngo bantere. Uhoraho we, haguruka, Mana yanje, nkiza, kuko wakubise abansi banje bose umusaya, wahongoye amenyo y'ababi. Agakiza n'akuhoraho, umugisha utanga ube ku bantu bawe.